Horas ma dihita saluhutna. Adorak suta mulai par minggu tahun martangyang naho mahita di nganata ganug martangyang mahita. Amin. Huriani debata nani haholongan ni Tuhan Yesus Kristus. Hami saluhut parhalado pasahatot tabe matu sude hamu ruas ni huria. Selamat apen ma dihita saluhutna. Dungo mahamu lau manomunomu haroroni Kristus. Saya edeon hamu ma debata. Puji hamu ma goarna. Di ari sadarion tamahi tamandok moliate tu Tuhan Yesus Kristus Raja ni huria na mangalehon partikian dihita marningot ari ets di sandok portibion boho di tanggal 1 Desember molo tapatupa parningotanon asa tuktakas do hita maboto jorbut ni AIDS naro marhite penyebaran virus HIV jalalaos di ari sadarion bohoma patikarya hepatala gubuti di huriatta 100 tahun. Na pinajongjong ni Tuan Robert Retting misionaris na Rosian Jerman. Tung takasdo di lehon rohana makobasi akan nagale tarlumobi na di Favel. Di permingguan sadarion tabuan ma ditanyata ima nasida nama naon sait HIV manang AIDS suang songoni nang akadongata na dihobasan di PHK hepata rabdohot akka na ulo mangalehon diri na marhobas lau mangurupi na marsahiti marulupulup jala marlas ni roha mahita sadarion maro tuhani manopo jorona beta tasomba maibana marede mahita.
Mar hite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus. Dohot goar ni ton di porbadia na tumo palangit dohot tanoon. Amin. Pabohamu matu borusion, idama, nungaroha tuaon mi, idama, ihutu ibana do upasi lehononna, jala pamalosonna di jolona, haleluya. Martangiang mahita. Ale Tuhan debata, pargogo naso hatu dosan, natumo palangit dohotano, hinorhon ni asin ni roham do umbahen sahat tu taon huria nai baruon. Leo matu huriam tomdim nabadiai, dohot hamaloon sianho. Asalam rarat jalagada harajaumu di tonga-tonga ni hamion. Saya lehon mahiras ni roha tunaposom makatahon hatam. Asalam denggan huriam marhite siani. Pargugui mahami mangului ho di bagasan hapor seaon na toktongi. Asamanahan hami sahat rodi ujungna. Marhite-hite anakmu Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Marede mahita. Tatangihon mapati ni debata di minggu sadarion, imana tarsura di Matius 24 ayat 42. Ope dungo mahamu, aidang dibotohamu hari haroroni Tuhan muna, ima sahatna, atong rak mangidogogo mahita sian Tuhan debata. Ale Tuhan debata, saya pargugui mahami, maunglaw na par tupati mi. Amin. Mari di mahita. Perningotan Hari AIDS Saportivi. Setiap tahunnya pada tanggal 1 Desember, dunia memperingati Hari AIDS sedunia.
orang-orang di seluruh dunia bersatu untuk menunjukkan dukungan terhadap orang yang hidup dengan HIV dan mengenang mereka yang meninggalkan karena penyakit terkait AIDS. Setiap hari AIDS sedunia berfokus pada tema tertentu, dan tahun ini mengangkat tema solidaritas global, tanggung jawab bersama. Semua pihak bersama masyarakat diharapkan berperan aktif dalam mengakhiri epidemik HIV. Tema ini sejalan dengan semakin banyaknya tantangan yang harus dihadapi oleh Hari AIDS sedunia di seluruh dunia. Didirikan pada tahun 1988, Hari AIDS sedunia adalah hari internasional pertama untuk kesehatan global. Setiap tahun, badan-badan PBB, pemerintahan, dan masyarakat sipil bergabung bersama. Pemerintahan kita sendiri menargetkan Indonesia bersih dari endemik AIDS pada tahun 2030 nanti. Di tahun 2023, kasus imunodefisensi virus HIV di Indonesia meningkat. Juru bicara Kementerian Kesehatan Dr. Muhammad Syahril menyebut penularan kasus dinominasi oleh ibu rumah tangga. Berdasarkan data Kementerian Kesehatan, jumlah ibu rumah tangga yang terinfeksi HIV mencapai 35%. Jadi penularan HIV melalui jalur ibu ke anak menyumbang sebesar 20-45% dari total kasus. Dan saat ini kasus HIV pada anak usia 1-14 tahun mencapai 14.150 kasus. Angka itu setiap tahunnya bertambah sekitar 700-1.000 anak dengan HIV. Penularan HIV masih akan terus terjadi sebab dari 556.841 orang dengan HIV, baru sekitar 429 orang, 215 orang yang sudah terdeteksi atau mengetahui status HIV dirinya. Artinya masih ada 1.000 orang dengan HIV yang belum terdeteksi dan berpotensi menularkan HIV ke masyarakat. Jadi penyebab penular adalah karena rendahnya pengetahuan tentang pencegahan dan pemeliharaan pasangan dengan perilaku seks beresiko. HKBP telah menjadi salah satu ujung tombak upaya penanggulangan HIV dan AIDS sejak tahun 2003 sampai 2023. ODH dampingan Komite AIDS HKBP berjumlah 1.137 orang, laki-laki 833 orang dan perempuan 304 orang. Berbagai kegiatan dalam bentuk penyuluhan, pelatihan, pendampingan, penguatan dan memperdaya telah dilakukan sampai ke pelosok desa. Komite AIDS juga menyediakan rumah singgah bagi ODH orang dengan AIDS yang tidak diterima oleh keluarga dan masyarakat, juga sebuah shelter anak dengan HIV AIDS House of Love. Semua upaya ini tidaklah cukup untuk menanggulangi merebahnya HIV dan AIDS. Tanpa dukungan seluruh jemaat HKBP baik di dalam negeri maupun di luar negeri, dukungan semua distrik melalui pembentukan AIDS misteri di masing-masing distrik HKBP adalah termasuk upaya efektif dan strategis dalam pencegahan penanggulangan dampak HIV atau AIDS. Oleh karena itu, di momen peringatan Hari AIDS sedunia tahun 2023 yang dilaksanakan setiap tanggal 1 Desember diharapkan agar seluruh jemaat dapat melaksanakan janji untuk ikut dalam pencegahan HIV mulai dari diri sendiri, keluarga, jemaat, bahkan masyarakat. Setiap jemaat dapat menjadi sumber informasi yang benar mengenai HIV dan AIDS, bahkan memiliki sikap penerimaan terhadap ODH di lingkungan di mana dia tinggal, tidak menekan stigma dan diskriminasi kepada ODH sebab mereka adalah sesama kita.
Dengan demikian, mari kita bergandeng tangan meningkatkan kualitas pelayanan, pencegahan, dan penanggulangan HIV dan AIDS. Dijo Tuhani do hita mabuan sondang hati urun asa mangolu, pakirimon di akadongan na mangadopi haporsukon, alani sahit na songgop tu pamatangna. Tuhan sude songon binai na Tuhan ingat urupi hut nagale kami parholong mahal bahen malaku porhedeondu pasu Aven ima tiki lahu makirim marlas ni roha do hita diharoro ni sipalua hita sian ragam nina mabahen hita manaon na hatsit di Portibion radema hita mabuan barita na uli itu sandok Portibion songon Tuhan Yesus narade lahu makokop saluhut jolma manusia marsanga ma Tuhani marede mahita. Tato poti ma dosata martangiang mahita. Ale Tuhan dewata pargogo naso hatu dosan, parasi roha na sumurung amani Tuhan Yesus Kristus si pangulu hami. Hami halak pardosa na dangol, ro tujolo ni habang sahabadion mi, manopoti jala manganggukon dosa nami. Masay jojot warsahi hami homar hite-hite pikiran, dot hata, dohot pambahenan narwai, dang huhahlongi hami hosian nasa rohanami, dohot nasa ate-ate nami, dohot nasa tondi nami, dohot nasa gugunami, nang dongan nami, nang doso diri nami ubahen hami, dibaheni, tamado rimasmu jala uhumomu hami tuhamatean saliling nileleng nai. Alai nama purus mahamin waeng tu asini roham na godangi, mangido sian nasa rohanami hasesani dosa nami saluhutna. Saya urupi mahami pauba rohanami alani Tuhan Yesus Kristus. Anak haholongan ni roham, si panguluhami dohot alani guarmu na badiai. Ali Tuhan, saya asi maroham dihami halak na dangolon.
Amin. Tabigima baga-baga taringot tu hasesani dosata. Molotung adong manang ise na mardosa. Adong do pangodiata dia amai. Ima Tuhan Yesus Kristus na tigor rohai. Jala ibana do pardenggan taringot tu dosata. Alai dada holan taringot tu dosata. Doho do tairingot tu dosa ni saluhut portibion. Hasangapon ma di debata na digijang. Amin. Mari di mahita. Tatangihon mahatani debata turpuk epistel di minggutta sadarion imana tersurat di pesalmen 80 ayat 1-1 tajahama margati soring. Ede sian si asap ale si parmahan Israel say manangi maho ay hodo si adu Joseph songon biru-biru say pataridahon maho ale namarbahangsa Herobin. Ali debata say pasuang mahami jala pasihar bohim asa malua hami. Tipangan hodo tunasida roti ilu-ilu jala dipainum hodo tunasida ilu-ilu martahu-tahu. Ali debata sebat say pasuang mahami jala pasihar mabohim asa malua hami ido sahatna martua doak kana tumangion hata ni debata jala naupiopsa. Amin. Marede mahita. Doa
Tahati maha porsiautai songon niha tidakon ni dong atas ha porseaon di sandok portibion rak mahita mandok. Au porsea ide bata Jehovah ido ama parguna suatu dosan nato mapalangi do tano. Au porsea di Yesus Kristus anang ide bata Jehovah nasa sadai ima na ditubuhon si Maria nage begabian si Anton di Porbadia andorang sohaubuan ido tuhata na tumaun na bernit di pangum silatus nama tetar pajal do ibana di hau pinor silang na tua tu banua toru dung ditanom na mula mangolu di hari patuluhon na manai tu surgo lau hundul tu siamun di bata Jehovah amanai pargogo na suatu dosani disiba memana pamemula sohu tanoon manguhumi halak na mangulu doho na mate. Au porsea di tondi Porbadia jala adong sada huria na badia huria ni halak sina akan na badia do dihasani dosa do dihatai na mandok mulang mangulu do sohu dang ni halak naung mate do dianguluan na sora suda. Amin. Paduan suara KFC. Ke bawah turun ke bawah turun.
tabegema titing mingguta sadarion. Titing di HKBP Sutoyo, Resort Sutoyo, Minggu 3 Desember 2020. Naparjolo goar dohot topik minggu. Goar ni minggu tasadarion ima minggu atpen naparjolo. Topik minggu dungo laho manomunomu haroro ni Kristus. Napaduahon tikting parbagaso. Tikting parjolo dohot paduahon. Naing majalo pasu-pasu pardongan saripion mapanguli Johnson Binsar P. Simorangkir, anak ni amata Tomit Simorangkir, tubuh ni inata tiurmala boru simanjutak, ruas ni HKBP Sutoyo Resort Sutoyo sian sektor Mayasari, dohot orwana, Irene Caroline Lopies boru simanjutak, boru ni amata Bernardus Pieter VI, tubuh ni inata Trevina Hendrika, ruas ni HKBP Sutoyo sian sektor Mayasari. Pamasu-masu dari 1 tanggal 10 Desember 2020 di gereja HKBP Sutoyo Resort Sutoyo masuk pukul sia wib. Napatuluhon minggu Advent. Sadarion minggu 3 Desember 2020 ima minggu tahun baru parhuriaon, minggu Advent. Mulai minggu Advent prajolo 1 minggu Advent paupaton, papungudana Natal tujolo nilanggatan do hita marhiti amplop, haporluan tu Natal HKBP Sutoyo tahun 2020. Las marohata pasahat tosa. Na paupaton Natal HKBP Distrik Walu DKI Jakarta. Di hari Senin tanggal 10 Desember 2020 HKBP Distrik Walu DKI Jakarta naik patupahon Natal Distrik panitia pelaksana punguan inahanna distrik maringana di gedung Sopomar Pikir mulai jam sia 30 wib. Natal HKBP Distrik Walu DKI Jakarta di dohotan di sude pangulan nagok tiki dohot keluarga dohot punguan inahanna hobar tu undangan napalimahon pelayanan seksi kesehatan HKBP Sutoyo. Di hari Minggu tanggal 10 Desember 2020 Dewan Diakoni Marhite Seksi Kesehatan HKBP Sutoyo naik patupahon pemeriksaan gula, kolesterol, asam urat, tekanan darah atau tensi, pembagian vitamin, dohot mengalihon obat darah tinggi, gula darah, kolesterol, asam urat, khusus turuas naung somal manginum obati. Mulai habis ibadah jam 6 wib sahat tunasidung pinangido turuas nanaing madohoti pengecekani asamar puasa ma 10 sahat tu 12 jam. NB A ruas naung adong kartuna marubat asa dibuan. B pengecekan dimulai jam 6.30 disosoi itu ruas nama dohoti ibadah jam 8.30 asaro mulai jam 6.30 asa unang masih sosahan. Napaonopon laporan dan rencana program kerja serta anggaran seksi 2024. Ganuk kategorial do seksi asa mabahel laporan kegiatan selama tahun 2023. Jala di pasahat paling lambat di minggu pertama Desember 2020 laho melengkapi berita jujur tahun di Huriata di tahun 2022. Ganuk kategorial doho seksi asa manusun program doho anggaran tahun 2024. Jala di pasah hasil balabanya tanggal 15 November 2020 itu Sekretaris Huria. Kompilasi program kerja doho anggaran dipatuh pada hari Kamis tanggal 7 Desember 2020 jam 10 sia wib di ruang konsistori bawah. Disosoi itu Ketua Dewan, para tahun bendahara sekretaris doho pendeta asa hadir mana sida. Pedoman program kerja asa disesuai dohot orientasi tahun pelayanan HKBP 2024 tahun okumene. Buku panduan asa disegihon ketua dewan. Napapituhon partisipasi jemaat untuk pembangunan.
Disosoi tu situator asa dilanjutkan pembagian dohot papunguhon formulir partisipasi pembangunan. Napawaluhon jadwal Natal Sekolah Minggu HKBP Sutoyo 2027. Pelaksanaan Natal Sekolah Minggu HKBP Sutoyo di hari Sabtu, sia Desember 2027 sebagai berikut. Naparjolo kelas kecil atau batita sampai dengan kelas 2 SD masuk jam 13.30 sampai jam 15 WIB. Napaduahon kelas besar kelas 3 SD sampai dengan praremaja masuk pukul 10 sahatu sapulalu WIB. Napasiahon barita habot ni roha nunga jumolo marujungolo halomoan hanap itu pulu na di hari Minggu tanggal 26 November 2020 tutup umur 45 tahun hinabaluhon ni inang Nurmie S. Borusaragi meninggalkan sadadak danak sian sektor Kalibata. Napaduahon Situa Budiman Siakian di hari Minggu sadarion tanggal 3 Desember 2020 tutup umur 46 tahun. Hinabaluhon ni inang Erita baru tambah meninggalkan ianako dohot pahopu sian sektor penas. Tuhatama na mga puli sudah keluarga na ditinggalhon na pasapuluhon sumbangan di jalo sumbangan sian sarjani Sidauruk bunga altar Minggu tanggal 3 Desember 2027 hamalaton na sida sialah hipas diramoti Tuhan laho pasik kopot tiktingon buhay mata jaha di tikting cetak dohot barkot naung disagihon huria. Songonima sahat didikting di Mingguta sadarion. Tabigima paduan suara parupuan.
Mare de mahita huhut tapapung pilihan nomor sada daho paduahon. Dameni debata na sumurung sian saluhut naroha. Ima mangaramoti ate-ate dohot pikiran muna.
di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Di hamuna damang dot dainang dihita na marpungu di bagas garejaon. Suang soni manang dia makadongan na magutihut par mingguonon marhite live streaming. Jumulo ma hupasahat tami. Selamat apen ma dihita saluna. Barita na uli turpuk jamita di minggu apen na parjolo di parminggota sadarion imana tarsurat di Markus bidu 10 mamukasian ayat 24 sahat rodi ayat 77. Markus bidu 10 ayat 24 sahat rodi ayat 77. Tapai utihut ma asa hujahau kami. Alai diaka arii dung salpu hapur suhonodeng makulum ma mataniari jaladang marsinodang be bulani mardabua ma akabitang sian langiti jalahumut talma akka hagogo onni parlangitan. Jadi idon nasida ma anak ni jolmai ro marhite hon obun matat hagogo on dogot hasangapon gudang. Laus disima suronna akka pardi surgo papunguhon akka napinilit nai sia desa nawalui sihan suhini tano sahat rodi suhini langit. Alai sian hawaraima guruhon hamu tudosanna iadung martunasi pusuna jalaruk karbulungna boto omuna ma naung jonok partaunan las. Suangle songoni jupadida hamu masa akodeng boto munama nang jonok khasosonggopna situtudo hatakotu hamu nasotu pasalpu bangsoon sojolo songgop sudenai salpu pe sugut langit doho tanoon anggo akahataki dang na olo salpu alay anggo arina dohot sadi harina dang adong nau botosa nang suru-suruan na di Banuagijang nang anakipe daholan amay. Tagam mahamu dungo mahamu aidang diboto kamu manang sadihari tikkinai upamana songon sahalak na marhutasada na manadik ko jabuna disagihod do huaso tuak kanaposona tuganup siulaon nabe jala si jaga pitui didokon marjaga atong dungo mahamu aidang diboto kamu manang sadi hari ro tuan napuna bagasi manang dibot niari manang nadito ngaborngin manang dinamar tahuak manu manang di torang niari i sotung jupang sa hamumodom dinaro iba na topu ay tu saluhut na do hamu ay tu saluhut na hamudo hatakon dungoma hamu disido sa ni turpuki di hamuna kadongan na hinaholongan di bagasan guarni Tuhan ta Yesus Kristus
Nuaing masuk mahita tuminggu-minggu apen. Laos minggu apen na parjoloon hobar tua ka kalender ni parhuriota laos digoari doon minggu tau baru parhuriaon. Atik pe marasing penyambutata tu tau baru tahun Masehi manang tahun kabisaton alai molo tahun baru parhuriaonon dang pola haru takalasson idua tiak kainang molo tau ba pergantian tahun repot do hita para di salangu ni Jabutawi ape tau baru parhuriaomon alani upasatami masa keluarga selamat tau baru parhuriaom madi hita anomai tadung mulak marsi jalangan molo diguari apen sian hata latin apentus marlapatat doi manomunomu menantikan molo didok manomunomu berarti adong si tomu-tomuon ada yang akan datang ise donanang roi ima Kristus toho di banaro toho alani suatu ngadong hala Kristen nama dok dang tohoroi alana Yesus sadiri do madokon narodo ibana. Jadi bolo masuk kita tu minggu-minggu apenon berarti hita paradeho diri songon nanidok di topik ni mingguon dungo laho manomu-nomu haroro ni Kristus songo dia do laho manomu-nomu haroro ni Kristusi ahado si patu pauta ay molo tabereng gereja ton ngasongon na asingate tampil beda majolo si anak kambing gunung lewati alaniaha ngadong dison dekorasi tabba ulina tabba bagakna radang holat di gereja nang masa dekorasi alai doho donang jak katongani bagastara ngamulai ta dekorasi ala saya dibaid do di YouTube nasadiri siaran langsung lahomat dekorak ke bagas najibu do binereng jadi bolo disukun buasa ta dekorasi totudo hodot tama ala neng marnatal ma iduate ala neng marnatal ma alai di togu-togu di minggu apenodo pangatusiota di hamuna kadongan dang nasala bolo tade korpe gareja to tabba ulina molo tade korpe akabagas tabe tabba haulionna dang nasalai riko dui ima patuduhon las niroha ala tertuju nama kita taringot tu Natal alai dia do naneng berengot tadisi nungaro Kristus na parjoloi tutonga-tonga ni portibion so tatomu-tomu pe haroro nana parjoloi dang pola bohari dok tuhat itu hita aise do manomu-nomu haroro ni Kristus na parjoloi akka suru-suruan ni debatado na manomu-nomu akka suru-suruan ido nasai marede-ede patuduhon hasangapon ni debata paboa na usahat Yesus tutonga-tonga ni portibion alai
di haroro na parjului dohonotta do bahwa kedatangannya dang di bagasan hasangapon alai di bagasan haleaod do itu budai bana di barani pinakaninna di huta Bethlehem jalai sedona rotusi akaparmahan roi bana tutonga-tonga ni portibior gabe jol mai bana boy dohonot ta status ni bana gabe di bagasan haleao alai nang pesongoni totong do tahalatso ni mangaradi duhita disi manomunomu haroro ni Kristus na parjoloy sibuan dame dohot las ni roha alani bolo ta dekorasi ma di panomunomu otta di bagasan partikianon asa tabba haulion alai nanang gabi dohonon ni turpukot tuhita di minggu apen na parjoloon dada saay holag gareja ta dekorasi dang saay holag bagas tay ta dekorasi dang saay holag diri tau ta dekorasi di ruhut-ruhut di pardurui alai manomunomu harori Kristus muse ikod donaing ta dekorasi sudi hitaon ima roha parbagasani mendekorasi berarti memperindah asa tampil beda ido ima bukti nyata laho pangaradeon manomunomu ay molo kepala negara ro tu sada negara tu sada daerah tersibuk do sudi manomunomui ido molo adok ya dalan namar lubang-lubang bolo sianidu lewat presiden sabor ngidang pola letes do sudi baru pasang umbul-umbul dibanding ke sudi dalan nanang si dalanan ni moloro presiden nuaing boloro tu hatai muse ahado si paradiota aidang di bagasan haleao beibana karoro nai ay maulo dirok di bagasan turpuko dia duplonom jadi idon nasida ma anak ni colmai romar hitehon obun matat hagogoon dohot hasangapo gudang bolo menyambut akka petinggi-petinggi negara kita mangaradi betul alai Roma tuhatai di bagasan hagugu uduk hasangapun dan di bagasan haleaun alanido benagabiri kota dekorasi ma ngolut tahun parbagasani laho manomunomu haroronai asa unang akan natapatupai gabe holan rohana alaina yang gabe rohani unang gumudang rohana molo hula pardurodo ta dekorasi hola nakana neng tataridodo naneng baga uli daon rohana dui alai molo roha parbagasani gabe rohani ima ta dekor iman rohani mula naiko perlu patuduhonota tapadinggan kita persiapkan laho manomunomu haroro ni tuhatta nagok hagogoon nagok hasangapon nagok hamuliaw alaroy ba na tutonga-tonga ni portibion ima dinalaho mangido pertanggung jawaban do tuhita dia manang taula saliling di tonga-tonga ni ngulutaon ananido di hamunak kadamang doho dainang na hinaholongan ni Tuhan Yesus Kristus diajari turpukodo pardalanan ni ngoluta laho manomunomu haroro ni Kristusi
asa dungo, waspadalah. Ay wasa di dokot Jesus asa dungo. Ay dang taboto partikian na. Dang taboto sa dihari bana. Bolo di goparro di bagasan turpukon. Boy doro ibana martonga borngin. Boy doro ibana di tiki masa martatahua manuk. Bodi ibana musero dung siarian. Yang artinya waktu itu tidak dapat ditentukan kapan dia akan datang. Alai di dokon ikorode ibana. Nangpe menunggu itu adalah suatu pekerjaan yang paling membosankan. Alai molonunga ta dekorasi ngolu ni kapor seota molonunga takas di bagasan hatoguon pakirimota pabuarodo tu hatai dinasotaboto sadiharina do partikianna totu dang adong disi kejenuhan, dang adong disi merasa jenuh untuk menunggu kedatangan Kristus. Alaniaha alanunga taparadi setiap saat di bagasan ngulu tahun kita telah mempersiapkan hal itu. Laus alanido ben nagabe diajari Yesus nang kasisian nai nang hita di bagasan partikianon mariteho turpukon diupamahon Tuhan Yesus do haroro ni Kristusi songon halak na marhuta sada totu hita pedang barani hita lau hita marhuta sada dang tapasahat ugasatei tuak kadongan manang tuakka na poso denggado tapasahati jamo tamudain na asa dijagahon alanido benadirokon ibana di bagasan turpukon jala si jaga pitui didokon marjaga kewaspadaan yang sangat luar biasa. Jadi di paturus Yesus dohita songo si jaga pitu na porsea tu ibana lah homanagam karoronay songo dia masih jaga pitu si jaga harpangan totui konisido ibana torus ay molorotuan na ikosigop di ibana mabuka pitu ikosigop di ibana manomu-nomu ikonisido ibana dang boy tarpodomi mololebado ibana bapala majikan nai mabuka gerbangi barang binoto be ate mungkin situasi akan berubah. Alanido bola di doko Yesus di ayat 30 pati asa anggiat sudi mangarari diri songo si jaga pitu manomu-nomu karoroni Kristusi di dok dia 35 atong dungo mahamu bolo di dok kon hata dungo berarti siap siaga songon nani dok ni Yesus di 10 halak paropuan na manomu-nomu pangoli di dok 5 do di sinabisuk na pistar alay 5 na oto alaniaha na 5 na pistarodo na dungo mereka mempersiapkan dang holap palitoy na pinarade na sida alay do miyak ni palitoy imaha porsyon. Jadi manang sa di hari pay mereka telah mempersiapkan dan siap untuk menanti kedatangan Kristus. Alana nga songon naliling acara parminggot to nati. Songon na bosar kamu. Otik nai namon. Tu ayat 36 berarti ayat 37 nakingkan ngai tu ayat 36 berarti sautik nai nama. Di do di ayat 36 sotung jupangsa kamu modom dinaroi ibana topu. Sotung jupangsa. Nabarlabatan dui di hamuna kadongan ia bolorotu hatai di arisogo dang lomoro hana
Jupang sahita mangulu di bagasan dosa. Dang di halomohot Tuhani roi bana gabe hukumon na kita alani dosa. Alai bolo di dokot Yesus sotung jupang sahamu modom. Ronia tuhat tailas marohana marnida hita alanunga sudah hita mangaradi. Kita telah mempersiapkan iman kita. Dang lomoro hani tuhat tayu humon na hita sugut. Ido benatakas di paingo dungo maham. Ay halak na tarpodom hamu nakadongan. Sumado itu halak na lebah. Yang tidak peduli. Ido bolo halak nang tarpodom. Omana nidok natongan nasogira hudia. Molo idokon boladong sa tonga-tonga ton nasogira hudia. Dangi ay ngaja monom inna. Elaw maho. Ape majotok kinay. Ngajam pitu. Elaw maho. Oh lo tok kinay. Ngajam 10. Oh lo beres may. Sahat tu na habis waktu. Ala sogira hudia. Karena dia terlampau lalai dengan waktu itu. Gabedang adong marlapatan waktu na pinasahat na itu ibana. Suang songonido ng perdalanan ni Ngulut talaw membangun hapor seotak kadongan. Asa unang tarpodom hapor seotay. Di haroro ni Kristusi. Ramungkin molotong do tarpodo pita rotu hatay. Dohonon ni hatay mamang marisuang nay. Marisuang nay na hulian itu hamu. Marisuang nay sudi holong ni roak itu hamu. Hulian do di hamu narikot di ngulumuna. Bahkan arong do hamu na merlubi-lubi. Hape dang di hari kotok kamu au inna. Bui do gabi songo ni padokan na. Jadi songo dia makita. Marnida akan atas tasuru bolo tarpodom nasida. Molo lebana sida songoni mara pakilalan itu hatay haduan molo Roma dapotok kita molo Jepang sado hita tarpudom alani di hamu nakadongan na hinakolongan dang holak kata hataon na nidok nito hataon ay didokdo ay tu sa luhut na hamudo katakon tidak terkecuali tu sude jol mana di portibio. Iko sudiro jol mana di portibion laho manomunomu taringot tu haroro ni Kristusi ananido di haroro ni Kristusi muse dia 20 pitirok laus disima suronna akka par di surgo papunguhon akka na pinilik nai sia desa na walui sia suhi ni tano sahat rodi suhi ni langit dang boy kita martabuni di papungu sudi. Mungkin songo bolo nelayan songo na papungon ni kateri maray ti heduan. Bolo ka nelayan songo ni maray papungon na. Di jo siya sisik ni tanoon. Di si mahagugoon ni debata di arisogot. Alanido dia munakadonga dia penaparjoloon. Asa tong takas mangolu ka porseota. Pakirimota na mangolu. Asa dungo hita. Di tonga-tonga ni perdalanan ni Nguluton alak nang dungo laho manomunomu haroro ni tuhatay ima na parjolo tau mahita laho padinggaton si kapta na paduahon tapadinggam ma nangakapangulota ido dalatta manomunomu sikap do patuduhon akka panomunomon haradeon ni diri perbaikan segala perilaku di dalam kehidupan alani molo masuk kita tu minggu apenon dang nama pakurangi pangaradiota di lasni rohata di namarningot hatu tubuh ni tuhatai alai kulubilas marohata manomunomu harori Kristus di bagasan nguluta
alanunga mangaradin manak kasita di tonga-tonga ninguluton marhite akatangiang marhite diakka na mangulahon hata ni debata di tonga-tonga ninguluta atong dia munak kadongan naro nama tuhatay alani dungo mahita managam di harorona. Amen martangiang mahita. Debata manami muliati Tuhan. Ala di paluasodo kami di tonga-tonga ni parminggon nami di tikyon. Di natumangikon hatam. Disungguli hodo kami Tuhan pabua narodo homuse. Asanggiat tau kami. Laho managam manomunomu di bagasan na hubas asa mangudu totong haporsyon nami di ngulu namion unang paluas kami Tuhan terpudum unang paluas kami leba edang hubuto kami ak sadihari dia kapartikia di harorom muse laho tumupot kami alani suruh matodim to di parbadiai di bagasan roh kami laho mangarajai ngulu nami laho mangajar-ajari kami Tuhan asa manang dia pihak kanani ulan nami di tonga-tonga ni ngulu nami di siap hari totong patuduhon haradion nami laho manomu-nomu di haroromi pasu-pasu mahami Tuhan dinong bongot kami di minggu apen na parjuluon. Los totong mahami dongani di bulan Desemberon. Asagok las niroa kami Tuhan di salukut na. Akan nanay sulah honon nami di tonga-tonga ni ngulu siap mare. Nang di tonga-tonga ni huriam. Molohu para di kami diri nami Tuhan makalason parningotan di hari atutu bumi. Totong manang hubas kami Tuhan laho manomu-nomu di harorom muse tu tonga-tonga nami posdorohan nami Tuhan na totong donganamu kami di sudia ka ari-ari ningulu nami jala paso-pasomu Tuhan akan ulan nami asa mangalehon nak kaparbue mangudut narikot di tonga-tonga ningulu namion. Martangia kami tu adopamu Tuhan pasahat tu salu urwas di kuriam. Sian name met satu akanong matu ape. Ramoti pada usian parsahito doa kaparmaran. Lehon matuhan hari pasod dohok las ni roha. Asabuy kami Tuhan di bagasan las ni roha. Laho mamuji pasangapok ko. Marpanidangio didenggan di basamdo as ni roham. Nang pinatongommu di ngulu nami Tuhan di ganupare. Molotunga dong sian ruas di huriam. Na di bagasa na kaparsahito. Huilik-ilik kami mga Tuhan pargugoy manasida. Jalahoro paddaw ni nasumurong. Alani hupangido kami. Seleon madinasida Tuhan nakahaypason ni pamatang. Sabuy ng nasida Tuhan makalason aka ari-ari ninguru na pinasaha mito akarisugot. Dia karuas ni huriam na di bagasan habuk ni roha. Hinorhon ni parsirango di bagasan hamatean. Ali Tuhan homa na mga pudi nasida. Homa na marguguy hon nasida. Molotung marukil nasida Tuhan di bagasan partikianon. Tuari sugot. Sulukonomu ma las ni roha di tonga-tonga ni ngulu nasida. Asima roham di kami Tuhan. Molotung hudu ti kami pe di hari marsugot akka ulaun nami. Di akka ulaun na pinasahak mi tu kami. Totong borhati kami samargugo kami jala marhatawon. Jalo ma Tuhan tangiang ilik-ilik na usabaw kami di bagasan partikianon. Holan mangasahon guardian akmu Yesus Kristus. Martangiak kami Tuhan. Amin.
Di bagasan las ni roha tapasahat ma peliata pelian 2A suang songoninang tapasahat ma panupahyota tudana natal ni huriata marede mahita. Sai hudagam o Tuhanku, sai masih hoki di halaman Tuhanku.
harani aku songonani otlai sangai madu Jong mai ta selalu Noaing masuk mahita tu acara nomor 20 Parsuruan secara responsoria. Tamado hita madok muriati tu debata Jehovah. Ala di babotohon ibana do tu hita. Nalahosal pusogot langit do tano. Alay na hot do anggo hatana rodi saliling-liling na. Dungo mahamu, jala paringgas mamartangiang, asa marlas ni rohamu, pay may mahon harorona. Maredita. Tatangnya koma piliata, aliri batama nami nariban wagijang, horo haroroan ni saluhut silehon-lehon naringgan, dohot na sa ulibasa na mauliutus. Hupasat hami masyan na nilehon mitu kami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na hutjus di jolom. Pasu-pasu may jalaramoti asa huparasya kami pilihanon. Pati bulkon harajon mo dito nga tonga ni Kuriam dohot di Portibion. Buhay marohan nami maritihiti todim. Asalam utadahami gudang ni silehon-lehon mitu kami. Asalam girgir kami madok mauliate tuho. Maritihiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Nasana nilehon kondiru di
Ali Tuhan de matama nami rodi saliling nililing na. Mauliate maroha nami tuho. Ala diramoti ko kami di bagasan tahun parhuriaon nong salpui. Asini rohamdo napasahaton kami tu bagasat tahun na ibaruon. Hida kami di bagasan na sa tahun ni dinggan ni basam. Buas doho mangalehon barita na uli tu kami. Asa mardami jalan marhasonangan roha nami. Ditabay hodo bilangan niya kana porsea. Akan na burju manguloy hatam. Di pargugoy hodo akan na porsea dohot na posom. Akan na mamaritahon habalgom mo dito nga tonga ni Kuriam. Tung nasuha bilangad do sudi dinggan ni basam na sa tauni. Sian minggu tu minggu, sian bulat tu bulan, sahat rodi sa darion. Di baheni kupuji hami magwarmu, jalahu pasangap hami maho. Say gonggomi jala pasu-pasu manang Kuriam. Tabay mamganu pari torop niyak kana porsea. Namarholong ni roha diho. Say pararat maharajaon mo di tanomatakon. Doho di sadok puloon. Say ramoti Kuriam. Asa unang sautahin ni parjakat. Na mga bati harararat ni harajaon mo. Say unang loas Kuriami di susay. Di gaori manang dileay. Ramoti maakan na pinilitmu, pay masahat tuhang uluan. Say ramoti masudi na posom, na mamaritahon barita na uli. Say jo maak kasi pilibigu, dohot paruga mo na asing, asa dohot na sida pasangapogwar mo. Say ramoti jala parbadiay makuriam, sahat rodi haroro ni Tuhan nami, Jesus Kristus. Amin aliyaman namin na di banwagijang. Say pinarbadia magwarmu, say Roma harajonmu, say saut malomo ni roham di banotongon songon na di banogijang, lehon matuhami sadarion hanguluan siapari, sesa madusa nami songon panesa nami, di dosa ni dongan na mardusa tu kami, unang kami tukihot tu pangujunan, palua mahami sian pangako. Hai ho. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batamaho. Disodakon Tuhan de batama bohina tuho jala asi marohana midaho. Didopakon Tuhan de batama bohina tuho jala di pasorhon madamena tutodim. Di hamuna damang doho dainang dihita na marpungu narak patupau parmingguon nang dibagas garejon suang soni nang marhite live streaming manang di dia pe sian hami sa luhut na parhalado ni huriat tanang na makubasi parmingguonon pasahato tu hamuna muliate sa ditabay tu hatta mahagipason las ni roha do pasu-pasuna tu hita di pardalanan ni ulut taon hipasma hamuna nang dinalomulak manopo akka bagas muna hata parpudi dohonon nami ma selamat apem marita sa luhutna. Selamat hari Minggu buat kita semua, saudara-saudaraku tercinta yang hadir ibadah pada hari ini. Bagi yang menemukan HP yang tadi sudah dihubungi, tolong diantar ke Paropon Moliate. Tuhan berkati.
hakim.